Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ. Hăng tơlơi mơthưr grăp hrơi mông grăp yang lĕ. Anŭn kơmơi dŏ kơsem dlăng tui duah tui dlăng kơ pran jua kơ tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan, wơ̆t kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô, wơ̆t kơ ană čar kơmar Dega ta pô mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ, ta ƀuh ră anai lĕ grăp blan, grăp thŭn, grăp hrơi kơ hmâo tơlơi rŭng răng anai. Anŭn kơmơi mơdah anai lĕ tơlơi rŭng răng tơlơi ur krao anai yŏng ƀă biă, tơbiă mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Đa đa lĕ hiư̆m mơnuih ta lĕ, đa lĕ mơ̆ng tơlơi kông ngăn, tơlơi ƀơ̆ng prăk anai dih ƀu djơ̆. Abih bang bruă mơ̆ng lŏn ala sa đôč yơh. Ană ƀuôn sang Dega ta, ñu mă lŏn ala tơbiă mơ̆ng. Ta đeo sang krư̆ lu, ñu djai lu tơbiă mơ̆ng lŏn ala mơ̆n. Yua anŭn anai Yuan anai lĕ, ta ƀuh klă laih met wa ayŏng ƀuôn sang. Ñu hơdip hăng tơlơi kiăng hơdip Yuan rơnŭk anai, anai ƀu djơ̆ ñu hơdip hăng tơlơi rơnŭk đưm ôh. Rơnŭk anai ih ƀuh, ñu hmâo lŏn kah. Ñu thâo sĭ čar dih, sĭ čar anai. Mŭt čar dih, mŭt čar anai. Hơget lŏn ñu yua, ñu yua lŏn ñu anŭn yơh, ñu yua, ñu lĕ tơm pơ công ty anai. Lĕ tơm ngă sân golf anai, ngă khu du lịch anai. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng lŏn sel yơh. Kơnơ̆ng tơlơi sĭ mơ̆ anai ñu ƀu ngă, ƀu hmâo hrŏ lŏn ôh met wa. Mă mơ̆ng ñu lĕ kơ tơlơi khu du lịch ñu anŭn yơh. Lĕ công ty ñu anŭn yơh hrŏ lŏn mơnuih ƀuôn sang. Anŭn kơmơi hmâo mơđung hăng thưr brơi ta ih ƀuh kơ tơlơi rup video ƀơi tlôn anai, ih ƀuh laih, ƀơi brơi ih dlăng kơ tơlơi Yuan ñu pô, tơlơi ur krao, rŭng răng, kơ tơlơi lŏn ala. Anŭn ră ruai kơmơi mơdah hmâo rup, hmâo anăn anai hiư̆m pă, lu ñu hil kơmơi, ñu ƀuh kơmơi, ñu lĕ kơmơi kĕp mă đôč kơ tơlơi, ƀu hmâo tơlơi ur krao mơsĕ anŭn ôh. Anŭn mơi brơi ih ƀuh dlăng klă, met wa. Hiư̆m pă mơi kĕp rup mơ̆ hă, kĕp video mơ̆ hă. Video tơ ñu mơdah ană ƀuôn sang tơ ñu, ñu ur krao anai. Anŭn mơi brơi ih sem dlăng biă kơ tơlơi video met wa. Ƀuh yơh. Kai dŏng ƀing kơnuk kơna anai, ƀuh yơh. Kai anai. Prŏng ană ƀuôn sang hăng kai ñu sĭt anai ƀuh yơh, ih lăng. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Anai cưỡng chế tăm tơ̆ng ană ƀuôn sang tăm anai. Ƀuh yơh. Anai ană ƀuôn sang ñu pơdơ̆ng ƀuh yơh. Anŭn yơh ta ƀuh ră anai, hiư̆m pă lĕ. Ƀuôn sang Yuan, ñu hmâo tơlơi đăp năng mơ̆, hăng kơnuk kơna kơ ñu pô, mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn tơdah ta hmâo tui sem, ta hmâo tui dlăng ôh, ta thâo ƀuh ôh, ta lĕ Yuan ñu mơak. Yuan ñu pơrnôm lĕ dơ̆ng tơ ñu lah. Yuan ñu kơnơ̆ng ngă ană ƀuôn sang ta đôč, ƀu djơ̆. Wơ̆t ană ƀuôn sang Yuan ñu pô, ñu kăn kiăng lĕ mơ̆ kơnuk kơna kơ ñu pô. Ƀuh yơh. Ñu hmâo khua ñu laih. Ăt ñu kăn kiăng lĕ mơ̆ yua hơget. Yua khua kơnuk kơna ñu ƀu thâo kiăng kơ rĭm ƀuôn sang ôh. Anai jai hă anai ană ƀuôn sang Dega ta pô, ta ƀu djơ̆ khua kơ ñu, ta pap ñu, ta ƀu djơ̆ ană ƀuôn sang kơ ñu pô, ta hmâo khua ôh. Tui hluai ñu kiăng ngă ƀuh yơh. Samơ̆ ră anai lĕ tơlơi rŭng kơđi anai lĕ, ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anai lĕ, arăng rŭng kơđi, ƀu djơ̆ rŭng kơđi kơ tơlơi bruă kơ ñu rŭng sua lŏn ala dŏ kơ ñu pô. Ñu arăng rŭng kơđi, arăng kram kơđi. Yuan hăng Jrai ta đôč yơh, mơ̆ng anai pơ anăp met wa. Lŏn čar Dega ta, arăng kra. Ƀu djơ̆ kra kơ bruă ñu rŭng kơ tơlơi lŏn ala dŏ kơ ñu pô anai ôh. Dŏ kơ ñu pô anŭn, Yuan pia kơ kơ đôč, kơ tơlơi đấu tranh vì nhân quyền anai. Samơ̆ ta lĕ người thuộc địa, thuộc bản, người bản địa thuộc địa ta yơh. Người dân bản địa, người dân tại chỗ anŭn lĕ arăng kiăng kra hơdră. Anŭn tơlơi kra hơdră anŭn lĕ arăng khŏm hmâo bằng chứng. Lĕ tơ akŏ aku ñu. Anŭn kơmơi brơi răng rup, Yuan ñu pô ñu kăn kiăng lĕ mơ̆ ƀai jai kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn hă anai lĕ arăng pơdah mơ̆ng tơlơi răm ar tŭm kual yua anai. Lĕ tơ̆ng tŭm tơpul. Tŭ kơdơ̆ng mă bruă kơ ană ƀuôn sang Dega ta anai. Lĕ tơ̆ng tŭm pul ƀu ơ ôh kiăng dŏ hăng Yuan. Anŭn mơi grăp blan, grăp thŭn, grăp hrơi mơi mơđung rup dah anăn. Kơ tơlơi brơi ƀing mă bruă kơnuk Yuan anŭn lĕ brơi ñu thâo ƀuh lĕ. Yua dah mơi hiăp lu thŭn, lu blan, mơi pơdah tŭm rơpăn, tŭm rơpâo video laih. Mơ̆ng tơlơi pơhing anai, mơthưr anai. Samơ̆ mưč mač kơmơi dơ̆ng, ñu kơmơi lĕ bruă hmâo sĭt ôh ñu lĕ. Ƀu hmâo djơ̆ ôh. Bruă ƀing hiăp mă yua lĕ mơ̆ đôč. Anŭn yơh mơi ƀu hmâo pơdơi ôh kơ tơlơi mơi pơhiăp, tơdah mơi pơhiăp mă đôč, mơi ƀu khĭn tŭm rup kơ mơi pô ôh. Mơi kăn lĕ ngă Facebook kăn tŭm rup mơi pô mơ̆n. Yua kơ tĕ, mơi bruă pô dŏ sang krư̆ laih, ană ƀôn sang ta djai laih. Plơi pla đuaĭ jih, jih đuaĭ čar anai. Jing mơi lĕ tơlơi phiăn hơdip Yuan pia, hiư̆m pă pơhiăp Yuan ñu lĕ. Bằng chứng sống ñu lĕ. Hui mĕt wa khua mơduôn ƀôn plơi pla đưm đă hlâo kơ djai lĕ kơ samơ̆ mơi lĕ kâo pơkơ mâo pơyơr čô kâo anai lu ayŏng adơi mơi dŏ sang krư̆ mơnă. Bằng chứng sống anŭn. Đa truh pơ Mi, đa pơ Thái, đa Campuchia, đa lu pơkŏn dơ̆ng. Tơm anŭn bằng chứng sống sel đôč yơh. Tơm pơdơ̆ng djai lu ñu, rơnŭk đưm dih kơ djai tơm anŭn yơh. Anŭn yơh. Anŭn mơi lĕ dŏ djă tơ kơ bruă ƀing ñu anŭn, anăn ñu ƀing djai, djai sang krư̆ mơnă, djai dêh tlâo kơ mơi hmâo. Mơi sum thưr mơđung abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ tơlơi anai. Anŭn mơi brơi sem lăng dơ̆ng tơlơi Yuan ñu ur krao kơ ană ƀôn sang, laih kơnuk kơna yua hăng tơlơi pơphao gaih. Laih dơ̆ng prŭng, laih dơ̆ng kiăng pơdơi hĭ ană ƀôn sang ƀu dưi kơdơ̆ng hăng ñu ôh. Anŭn mơi brơi sem lăng mĕt wa. Tơlơi rŭng anai. Jing hrơi tơm brơi rŭng anai mĕt wa. Tui yơh. Anai, anai. Cơ động như công an anai, anai, mĕt wa. Kan mơliat, dia mơliat anai, mĕt wa. Anai, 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 mĕt wa. Anai lah, ƀing Yuan ñu ngă anai ƀu yơh. Anai lĕ, mơi ruă ruê mơdah anai lĕ ƀơi anih. Ñu, Đăk Tô. Ană ƀôn sang Yuan hăng tơlơi pơkơdơ̆ng yua kơ tơlơi lŏn ala, yua dah lŏn lĕ, yua dah lŏn kiăng mă lŏn kơ công ty. Anŭn lŏn công ty anŭn lĕ ñu khoanh vùng wơ̆t ană ƀôn sang ƀu hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng anŭn wơ̆t lŏn sang, wơ̆t lŏn hma, wơ̆t lŏn hma ia. Tơ ñu khoanh abih. Yua anŭn ană ƀôn sang ƀu dŏ ôh, mơ̆ng anŭn hmâo 4000 kơ mơnuih. Kơ tơlơi liên quan kơ bruă lŏn anŭn samơ̆ ñu yom thưr tŭm boh kwar, kơ tơlơi anŭn pơkơdơ̆ng hăng ană ƀôn sang djă sĭt kai, laih dơ̆ng hăng tơlơi anŭn prŭng, brơi djai ta anai, ƀu brơi tơlơi ur krao ôh hăng tơlơi anŭn. Samơ̆ ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă mơ̆ng tơlơi phiăn ñu, tự do thông tin ñu lĕ, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do biểu tình. Samơ̆ ƀuh mơ̆ng tơlơi tự do biểu tình anai. Ană ƀôn sang ur krao hiư̆m pă. Ñu djă čiêm kru, kơ đảng cộng sản mơ̆ ñu nao, tăm tăp năng djă wơ̆t kơ rup Hồ Chí Minh. Yua anŭn anai ñu kăn ơ lĕ mơ̆, ñu pơdơ̆ng ñu yua hăng tơlơi kơtang. Kơ ñu pô, pơkơdơ̆ng hăng ană ƀôn sang. Yua anŭn hăng anai lĕ ñu rŭng răng tăm yơh, kơ hăng ană ƀôn sang mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi bruă mă anai. Anŭn yơh, lu kơ ană ƀôn sang hrơi tơm brơi lăm ĭt hră, laih dơ̆ng thưr kơ tŭm pô, nao čai rao, tŭm čô djai. Laih dơ̆ng ƀing kơnuk kơna tŭm čô ƀing ñu mă. Kơ tơlơi, yua ngă sat kơ ană ƀôn sang ñu mă mơ̆ng plơi anŭn. Anŭn ta ƀuh kơnuk kơna Yuan anŭn mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi rŭng, hmâo tơlơi đăp năng, tơlơi rŭng nao yơh mĕt wa, mơ̆ng thŭn 2025 anai. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, mơi ƀuh lŏm dah, hơdră mơi kiăng thưr, tăm tăn kơ ană ƀôn sang tơ ih lăng. Ih ƀuh tơlơi Yuan ñu hmâo đăp năng mơ̆. Anŭn anai tơdah mơi hmâo ruai ôh, brơi ih hmâo lăng ôh, ih lĕ Yuan hmâo tơlơi mơak laih, ta kơnơ̆ng abih ƀơ̆ng, sang pơhmua, hmâo dram gơnam sĭ hmâo. Mơ̆ng anai pơ anăp lŏn ala, dram gơnam, pơdai kơtor, trŭn abih bang ƀu hmâo đĭ ôh. Hơnai Mi áp thuế tơ ñu. Ƀah ñu hiăp đai pơkŏn kơ ñu lĕ Mi giảm thuế tơ ñu. Samơ̆ chính thức Mi ƀu hmâo giảm thuế tơ ñu ôh. Yua hơget, yua dah ñu ƀu hmâo tơbiă đuaĭ ôh kơ mơ̆ng lŏn čar Trung Quốc. Laih mơ̆ng anŭn kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô ƀu hmâo bruă mă ôh. Laih ană ƀôn sang ñu pô lŏn ala abih laih. Dơ̆ng rŭng yơh. Yua anŭn ñu ƀu dưi ôh kơ tơlơi mŭt tơma ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anăp anai. Laih dơ̆ng tơdah Việt Nam anai ñu ƀu thâo plih ôh, đảng ñu anai lĕ. Ñu čă, djă đảng yơh, lŏn ala ñu luč. Tơdah ñu lui đảng, lŏn ala ñu dŏ. Yua anŭn ta kơsem lăng tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Mơsĕ anŭn mơ̆ mông anai hlâo mơjưh mông laih, ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ nah. Jrai New Free, mơjưh tơlơi yă tơlơi, tăm tăn. Tơlơi hmâo pran jua tơ ih, lĕ kah pha brơi lu mơnuih, brơi thâo kơ tơlơi yă tơlơi, ruă ruai Jrai New Free anai. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp arăng iâu ƀing Yuan anai kiăng klah kơđi hăng ană ƀôn sang Dega ta pô. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang Yuan, ñu mơit hră djăp anih mơ̆, kơ tơlơi chính quyền, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tơlơi khăp mơnuih ƀôn sang. Anŭn mông anai Jrai New Free čih tơlơi yit lĕ, bơni ta ƀar lăn ala khăp yit sĭt lăng.